Say hello dulu. Hello. What's your name? How old are you? I'm 3 years old. Only 3? Halo teman-teman semua. Si Caca kali ini lagi sakit ya. Lagi batuk. Kenapa batuk? Chocolate? You eat chocolate too much. Okay. You eat too much. What's your name? Yes or no? Yes. So you bad or good girl? Bad. Oh. Jadi dia bilang kalau dia tuh tenggorokannya sakit ya? Tenggorokannya sakit. Karena apa? I will make one video, only one. It's enough. Then I will go to set the floor. Jadi dia itu sakit tenggorokan karena dia kebanyakan makan coklat. Kalau dia tuh kebanyakan makan coklat biasanya kayak gitu. Ini stay di sini, stay di sini teman-teman ya. Saya mau bersih-bersih lebih gede gitu. So, ya, yuk. Apa namanya? Diituin yuk. Tuh. Selesai. Kita mulai. Yuk, cus. Ini. Itu tiap hari aku cuma sama si kalau si Caca sekolah, teman aku sendiri gitu. So, ya gitu sih. Kita ambil peralatannya dulu. Ini untuk bersih dapur. Kita tuh selalu beli yang banyak sekalian kan. Ini penampakan so kita beres semua di mana aja kalau dia pulang sekolah biasanya bisa bersih sih, bisa bersih baju. Bukan kali ini tadi malam tadi malam sih si Caca itu main semua mainan dikeluarin gitu. Udah pada kering.
Yes.